نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mari yang pertama sekali kita rasa syukur kepada Allah. Alhamdulillah, lé Allah Subhanahu wa Taala kesempatan kepada geutanyoe bandum untuk tamudeb lam dunia nyoe. Sampai Allah kesempatan nyoe, geutanyoe pergunakan amalan-amalan, di mana amalan itu akan dapat manfaat dan faedahnya ketika Allah Subhanahu wa Taala. Oleh banyak selawat dan salam kepada alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para al dan sahabat sekalian. Dan juga mulia, berikan bandum panitia pembangunan masjid, teungku pengatur khatib di masjid, teristimewa kepada gurée-gurée nyang na sajan tanyoe di uroe mulia nyoe. Teristimewa pula kepada Bapak Ibu yang berhadir pada uroe mulia. Hadirin kaum muslimin sidang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Takwa merupakan saboh titel, saboh pangkat yang sangat tinggi manyang lam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga hendaknya tanyoe bandum selaku hamba Allah meuheuet dan hawa titel takwa nyan beutareumpek, titel takwa nyan beuiduek lam até tanyoe. Sehingga bila teumakot keu Allah nyan ka na lam até tanyoe, maka tanyoe bandum akan teubadan bak tamé bak ibadat dan akan teurasa geuhon bak tamé bak maksiat. Tapi bila titel takwa nyoe, rasa teumakot keu Allah gohlom na, maka mungkin akan teurasa geuhon badan bak tamé bak ibadat, sehingga le ibadah-ibadah nyang tanyoe mungkin menjadi alpa, pakon kon hana hawa teumpat ibadah, tapi kadang-kadang rayeuk beu ngon hawa. Ulôn tuan yakin hana ureuëng hana hawa keu ibadah, hana ureuëng nyang hana galak keu ibadah. Bandum tanyoe hawa dan meuheuet keu ibadah. Teuma pakon kadang cit ureuëng nyang hawa keu ibadah nyan lalu han troh bak teumpat ibadah? Itu leubeh kareuna rayeuk sifeuet beu nyang na lam até daripada sifeuet hawa. Pakon sampai rayeuk sifeuet beu ngon hawa? Kareuna rasa takot keu Allah hana lam até. Maka meunyoe meunan, tanyoe bandum sangat tahawa, sangat taharab peunuju rasa teumakot keu Allah lam até, sehingga bina peurintah Allah akan geutanyoe laksanakan dan bina larangan Allah akan tanyoe tinggalkan. Imam Saidina Ali rahimahullah taala neupeugah dalam kitab Nasaihul Ibad, na lhée boh peukara nyang menyebabkan sidroe-droe ureuëng han meureumpok titel takwa. Na lhée boh peukara nyang menyebabkan sidroe-droe ureuëng han meuteumeung, han neujok lé Allah titel takwa. Nyang peutama daripada lhée boh nyan, neupeugah lé Saidina Ali, nakeuh wara'un minal ilmi, meurasa cukup deungon iéleumé nyang ka na. Meurasa tanyoe iéleumé nyang ka na tamiliki uroe nyoe nyan ka meurasa puas, ka meurasa cukup dan ka meurasa trok. Sehingga tanyoe hana lé peurasaan deuk dan grah keu iéleumé. Sehingga teukeudi pun dijak sunyueng iéleumé watée teuh, tanyoe akan tatulak. Pakon? Saban lagée tanyoe taba makanan keu ureuëng nyang troe. Han akan ék jimakanan, kon meunyangkot deungon hana mangat makanan, tapi peurasaan troe kana sajan. Meunoe kheueh ureuëng nyang kana peurasaan meurasa seb deungon iéleumé nyang kana. Nyang meunan kon meunyangkot deungon soe seumeubeuet, oh, geujak beuet. Memang gobnyan keu iéleumé nyang ka troe. Siapa pun nyang tajak undang untuk seumeubeuet, gobnyan teutap lagée nyan. Pakon? Karena peurasaan troe nyan ka iduek lam até gobnyan. Peurasaan troe keu peue? Peurasaan troe keu iéleumé. Sehingga sangat hék bak tapakat mita iéleumé bak ureuëng nyang ka troe keu iéleumé. Saban lagée hék tapakat pajoh makanan bak ureuëng nyang kana rasa troe. Meunyoe bit takarat tapeutaba, bit geudhôt. Pakon? Karena gobnyan ka troe. Nyoe salah saboh daripada peunyeubab tanyoe han meurumpok titôh takwa. Padahai keubiet buet iéleumé kadang hana, teuma nyan ipeukaru teuh lé Iblih, dipeukaru teuh lé syaitan, diboh peurasaan lam até teuka seb ngon iéleumé nyang kana. Keubiet buet meunyoe teunak peuriksa, hana. Walaupun kon mandum dilée, tapi keubanyakan daripada masyarakat tanyoe hana. Nyoe meunyangkot deungon dithée lé até droe teuh maséng-maséng bahwa tanyoe sangat butuh mantong keupada iéleumé. Nyoe rasa lôn jeuet tatanyong keudroe, tajaweueb keudroe. Tatanyong keudroe, tajaweueb keudroe. Lheueh tatanyong, jeuet tajaweueb keudroe teuh. Bék tanyong lé gob, nyan jeuet tajaweueb peumalée teuh. Rasa lôn meu'ah. Uroe nyoe nyang ka hadir teuh keunoe meuseujid. Nyoe tanya, peubuet u meuseujid. Tanya peugét seumbahyang Jumat. Tidak saja sembahyang Jumat itu merupakan bagian daripada ibadat, di mana ibadah itu diikat dengan syarat sahnya. Meuseu teukeudi, tadong na bak pintoe geureubang, tatanyong bak ureuëng nyang keuneuk jak u meuseujid uroe nyoe. Hon na jak? Pasti geujaweueb na jak u meuseujid. Peubuet na jak u meuseujid uroe nyoe? Hai tajak seumbahyang Jumat. Meuseu tatanyong, padum boh syarat sah seumbahyang Jumat? Kira-kira meunyoe nyan keu tiket tamong tapeugét, ramé ureuëng tamong atawa ramé ureuëng jak woe? Nyoe ibadat nyoe. Ibadat meuikat ngon aturan, ibadat meuikat deungon syarat sahnya. Tapi dumnan tanyoe mantong ék ipeungeut lé syaitan, ipeupeurasaan troe keu iéleumé, seolah-olah iéleumé nyan han payah lé. Sehingga mungkin watée gurée-gurée tanyoe lam gampông geupeugah pengajian, watée geuboh ureuëng pengajian, meurumpok bak tanyoe, peubuet tanyoe. Meunyoe geuseuôt, bah seumayang, ilôn, insya Allah, bah seumayang, meukeurol, muka glah. Dua ureuëng bak beuet geutanyoe, putra beuet tanyoe. Kamoe ureuëng nyoe, malam nyoe seupeuet 20 beuet. Ilôn, insya Allah, seupeuet 20, meukeurol, muka glah. Glah mandum-mandum. Padahai cukôp le mantong iéleumé nyang hana habéh-habéh. Sehingga dek karena begitu dalamnya lautan ilmu, sehingga Nabi ka geukheun, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Memang tuntut iéleumé nyoe hana piôh-piôh, dari ayunan sampai liang lahat. Menandakan iéleumé nyoe hana habéh-habéh. Dan iéleumé nyoe sesuatu nyang liar, kleuet, lagée cicém. Iéleumé geubeurah lagée cicém, kleuet. Maka penjinaknya itu adalah murajaah. Mana murajaah? Mengulang-ulang. Teukeudi pun tanyoe tajak bak beuet ureuëng nyang gohlom muphom, insya Allah akan tamah iéleumé. Teukeudi tanyoe nyang jak beuet ureuëng nyang ka pernah muphom, maka akan mengulang ilmu kembali. Nyang rugoe gohlom. Tapi uroe nyoe, nyang paleng hék tapakat ureuëng nyan keuh bak beuet. Paleng hék tapakat ureuëng. Akan dimeualasan macam cara. Akan dimeualasan macam cara. Meunyoe tapeuturot alasan gobnyan, nyoe maté tanyoe. Na ladôm ureuëng alasan hana jak beuet kareuna gurée. Pakon? Gurée beuh, teulawak that lagée ikon beuet. Kaya eu gurée nyang meutasawuf. Hana meuateueh ureuëng beuet hana geukheun ju kitab keudroe. Na meudua geujak hana geujak lé, tanyong. Ai hana geujak lé gob pakon? Pane na teungeut teuh beuet. Meu'éb-éb that. Hana turi mita teungku gurée keu ureuëng model nyan. Kaya eu gurée, gurée biasa tanyoe, gurée gampông beu lé lôn. Hai, ngon ureuëng gampông tabeuet. Ilôn meunyoe tabeuet beumeusigak aju. Meutakalon teuh Abu. Nyang malée geujak, hana geujak lé. Katanya hana geujak lé, ka beuet nyoe Abu ka teubiet ka lé ureuëng gampông nyoe. Nyan na lhée goe ka peugah meusikrek na muphom. Jadi, tanak mita gurée keu gobnyan nyang paih nyang meurumpok nyan. Karena memang dasar keunoe ka troe keu iéleumé gobnyan. Beurangkapan jeuet tapeugét. Teutap hana hawa geulie. Nyoe peunyakét nyang iduek bak tanyoe bandum, nyang menyebabkan tanyoe han meurumpok yö keu Allah. Rasa lôn mandum gampông sama. Bah beuet nyoe mandum gampông sama, han teuh peugét. Teukeudi na gampông udeb beuet gampông nyan, nyan udeb beuet ngon ureuëng nyang ka udeb masa nyan. Meuninggai ureuëng hana soe gantoe teuntang nyan. Ikalon beuet lam gampông nyan. Kadang biasa lôn kalon ureuëng beuet, i babah that geuduek, i babah that geuduek. Nyan meunyoe meuninggai ureuëng beuet teuntang tameh blah ureuëng, nyan teuntang tameh nyan juga song ureuëng. Bèk tapeugah meugantoe ureuëng, geugantoe ureuëng halangan han teumé jak, ureuëng maté hana soe gantoe. Dumnan hék teumé tangon beuet. Akhirnya tanyoe uroe nyoe, tapeugét ibadat tanyoe uroe nyoe, takeuh berdasarkan teumiré, kon berdasarkan iéleumé. Nyoe menjadi penyebab pertama neupeugah lé Saidina Ali han meurumpok tuntut takwa. Pakon? Merasa kenyang dengan ilmu yang telah ada. Hingga tanyoe hana lé merasa deuk, hana lé merasa grah keu iéleumé. Sehingga teukeudi pun gob ipeusak iéleumé tanyoe, tanyoe tetap akan tatulak sama lagée ureuëng peusak makanan keu ureuëng bak nyang ka troe. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, neupeugah lé Saidina Ali, penyebab han meurumpok titel takwa keu Allah, na kheueh hubbu dunia. Merasa galak meuikat até ngon dunia. Nyang geukheun donya peukara-peukara nyang hana keumbali manfaat watée lheueh tawoe bak Allah. Peukara nyan jeuet keumeuwahan, peukara nyan jeuet harta, peukara nyan jeuet keuluwarga, aneuk, peurumoh dan lain sebagainya. Apapun. Meunyoe meunan makna hubbu dunia, meukumat até han ék geupeuleukang daripada dunia. Meunyoe taneuk boh cuntoh, harta. Nyan bagian daripada contoh yang melalaikan seseorang hingga tuwoe kepada akhirat. Meunyoe meunan, makna hubbu dunia, rasa cinta iduek bak até, kon iduek bak harta. Maka dek karena nyan, biasa jih kebanyakan tanyoe muphom ju nyang hubbu dunia nyan ureuëng kaya. Ureuëng rumoh tingkat, ureuëng na moto mewah, ureuëng na le harta. Nyan bak gobnyan nyang na peunyakét hubbu dunia. Bak tanyoe-tanyoe gasien hana keunong peunyakét nyan, kon meunan. Karena peunyakét hubbu dunia nyan iduek lam até, hana meukumat ngon harta jih. Makna hubbu dunia pula han ék geupeuleukang até deungon harta. Nyoe taboh cuntoh harta. Jeuet han ék geupeuleukang nyan bak harta nyang le, jeuet han ék geupeuleukang nyan bak harta nyang diek. Meu'ah, meu'ah, meu'ah. Kadang sit na ureuëng lam gampông, gobnyan harta geuh keu pangkai geuh udeb sit sunda u saboh. Tapi ipuplueng-puplueng lé sunda nyan leuhom rasa hana meurumpok. Nyan bagian daripada ureuëng galak keu dunia. Harta geuh hana gobnyan deungoe. Honda tuha saboh, sunda u saboh. Nyang keu ngon sunda u nyan ipuplueng-puplueng keu meusaboh gampông. Akhai na, leuhôi na. Nyang meunan udah ngon sunda u BO geujok harta lé Allah, han ék ipeuleukang untuk jak ibadat keu Allah. Geuglong sunda u na likot moh geujak manoe, geujak seumayang lé u, hai, dumnan meukumat. Na ladôm ureuëng kadang sit geujok harta lé Allah Taala, BO sagai. Moto dék dhok tulak nyan geujok. Uroe-uroe malam inan bak moto dék dhok nyan. Mugreb hana, isya tan, suboh han. Ilôn hana lôn peugah keu ureuëng moto dék dhok nyoe, tapi lôn kalon di gampông na nyang model nyan lôn kalon. Tateubiet tanyoe suboh tajak meuseujid mantong dhok, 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 dhok lam blang. Pajan geupiôh. Meunyoe meunan dumnan meukumat deungon harta. Harta hana le. Nyan bagian daripada hubbu dunia kheun. Arti hubbu dunia pula han ék geupeuleukang até daripada peukara dunia. Meunyoe taneuk boh cuntoh harta, harta han ék geupeuleukang até daripada harta, walaupun kon bak harta nyang le. Maka boleh jadi keunan Allah geukalon, barô BO tajok, han ék lé ipeuleukang droe. Meunyoe tajok rayeuk, leubeh lom. Maka kadang sit nyang keujeuet hana meucat geujok-jok rayeuk. Sampai maté deungon keu moto dék dhok nyan. Boleh jadi karena memang teungku lé Allah hana cocok geujok le teungku. Ngon nyang BO ka seupôt woe teungku lam geujok le. Nyoe peukara dunia. Maka lagée lôn peugah bunoe, keubanyakan tanyoe teubayang teuh hubbud dunia nyan putra bak ureuëng kaya iduek kon. Rasa han leukang até bak harta, jeuet bak harta nyang le, jeuet bak harta nyang dit. Boleh jadi keunong bak ureuëng nyang harta nyang le, karena bak geupeusateue harta nyan nyang sampai gadôh ibadat, geujumat hana meuteumé jak, leuho hana meuteumé seumayang. Boleh jadi bak ureuëng kaya, tapi hana tertutup kemungkinan juga terjadi bak tanyoe nyang gasien. Nyan, meunyoe nyan ka tapeugét, han ék lé tapeuleukang droe daripada harta. Hingga tanyoe muwot-wot deungon harta nyan, gadôh watée-watée ibadat ngon Allah, nyan menjadi penghalang bagi tanyoe untuk han meurumpok pintoe takwa bak Allah. Sehingga meu'ah lôn peugah, boleh jadi na cara tanyoe, ureuëng lingka tanyoe, ureuëng kampung tanyoe, nyang geumudeb di donya nyoe lagée phon taturi, phon taturi gobnyan tika lagée nyan tu sampai geupéh tambo meuninggai, hana ubah-ubah. Pakon hana ubah-ubah tu? Karena ia keu Allah nyoe hana meutamah. Hana ubah-ubah. Makna hana ubah-ubah, hana deuh bak teumpat ibadat dari phon tanyoe turi geujameun sampai ka meuninggai. Dumnan kong geudong tangian. Nyoe pakon hana mubah keumbali bak bunoe, karena ia keu Allah hana teuka lam até. Keutika ia keu Allah han trok lam até, maka peue ibadat bak mé bak ibadat han tem trok. Han tem trok. Padahai meunyoe mangat peugah, meunyoe untuk dan ibadah leubeh raya watée teungku. Leubeh raya watée. Cuma tanyoe kadang-kadang leubeh raya beu-o sagai ngon hawa. Kiban hana watée ibadat. Nyoe uroe nyoe tajak keunoe beujumat, na watée puan, na watée. Padahai boleh jadi mungkin leuho leubeh sibok daripada suboh. Tapi lôn yakin lôn suboh hana ureuëng keunoe. Soe na sibok suboh? Hana nanggu. Lôn ka lôn sampaikan, nyang na hi sibok bacut ureuëng watée suboh, ureuëng meukat warong, ureuëng meukat kupi, ngon ureuëng meukat eungkot, bukon nyan mugée uteuen ikheun. Meueungkot ngon raga. Nyang na hi sibok bacut ureuëng suboh kan. Karena gobnyan suboh ka gacok eungkot, ureuëng jih suboh ka geupeudeh apui. Nyang laén mandum lam kaéh. Meunyoe nak jak u masjid, mandum trok u masjid. Man pakon han trok, beu-o bibir raya. Watée tadeungoe gob meuratéb jih, "Subhanallah, subhanallah," masjid meuheuet sang tajak. Tapi tajak han ék deungoe. Nyang keujeuet, ilôn yakin lôn, seubeujat apapun ureuëng, ateueh nama ureuëng meuiman, ureuëng Islam, hana nyang hana galak ibadat. Mandum ureuëng galak ibadat. Teuma pakon han trok bak ibadat, lagée bunoe, raya beu-o ngon galak sagai. Kon hana galak. Tabukti gobnyan teungku galak ibadat, watée geukalon ureuëng ibadat bangga gobnyan. Bangga geuh. Maka na ureuëng uroe nyoe teungku ka jok beuet aneuk geuh. U dayah ka jok beuet aneuk geuh. Bangga geuh gobnyan aneuk geuh ka lam dayah, aneuk geuh ka glah nam, bangga geuh. Peugah bak gob, "Alhamdulillah, ilôn adak laén lagée nyoe lôn aneuk karab jeuet keu buet." Bangga geuh. Gobnyan meusaboh watée hana seumayang. Tapi keu aneuk geuh nyan bangga geuh. Ulôn kaji baca khutbah Jumat, di rumoh geudeungoe teungku. Gohlom göt habéh Jumat ka geuteubiet bak warong. Sang lôn deungoe su masjid nyoe sigam lôn, nyang na kalon kaji keupeue, di rumoh geudeungoe teungku. Ku masjid na. Nyang lôn nak peugah beurak, bangga gobnyan teungku. Keu aneuk geuibadat. Droe geuh, han ék geuibadat teungku. Droe geuh han ék geuibadat. Pakon han ék geuibadat? Lagée tabah bunoe, raya beu-o ngon hawa. Rasa lôn meunyoe raya beu-o ngon hawa, meurangkasoe han ék tu. Nyoe bèk tapeugah bah ibadat, bah donya mantong. Meunyoe raya beu-o ngon hawa. Kamoe peuti ureuëng piep meurukok nyoe. Nyoe raya hawa ngon beu-o. Maka lheueh mugreb, meusti cuntoh, tapiep rukok, tapajoh bu rumoh hana rukok, nyan hana pantang ngon ujeuen. Ujeuen meuprek-prot hana pantang nyan. Adak idot lé ureuëng rumoh ujeuen. Hôi nak jak ujeuen-ujeuen nyan, rukok hana pantang. Pakon sampai ék tarawon ujeuen, tamita rukok, raya hawa ngon beu-o. Meunan bak jamaah bèk tapeugah ujeuen, reudôk mantong ka hana tajak. Ikheun lé ureuëng inong hana jak meuseujid lom brek nyoe, reudôk that poh leupah tawoe, awai tapike kuwoe ngon peujah. Karena pakon raya beu-o ngon hawa. Nyoe teuka. Adak mantong gerak ék taboh nyan ék tapeurayeuk hawa ngon beu-o. Ék tapeurayeuk hawa ngon beu-o. Peue ureuëng meuseujid. Karena hana tajak nyan kon karena halangan, hana tajak nyan karena beu-o. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara tamudeb, geupeugah lé Saidina Ali, han meurumpok titôb takwa. Nyang terakhir, penyebab tanyoe han meurumpok titôb takwa, peunyakét bakhil, kriet lam até. Kriet. Nyoe lagée bunoe lom. Kriet nyoe bék teubayang di tanyoe keu gob. Kriet nyoe teubayang keu keudroe teuh. Kriet bék teubayang iduek bak ureuëng kaya. Kriet juga na iduek bak tanyoe gasien. Karena geupeugah lam Al-Quran, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebagian daripada ciri-ciri orang beriman itu pula, sebagian daripada barang yang telah Kami rezekikan, yunfiqun, diinfakkan kepada jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meunan pula, dit na, dit tainfak, le na, le tainfak. Jadi nyang meunan kriet nyan kon bak ureuëng kaya, bak bandum tu sama. Meunyoe meunan, geutanyoe pakon? Karena geutanyoe rata-rata jih cara seumiké tanyoe pat tamita kon kiban cara tabi. Nyoe payah taubah cara seumiké tanyoe. Cit, contoh, nyoe tapeugét rapat tanyoe, pembangunan masjid tapeugét, atau pembangunan meunasah, atau pembangunan dayah. Watée lam rapat nyan pembahasan jih pat teuh tamita dana. Bék pat teuh tamita dana. Kiban cara tajok dana. Meunyoe pat teuh tamita dana, objek jih gob. Oh, nyoe bak Pak Pulen, nyoe bak Teungku Pulan, objek jih gob, tanyoe hana keunong. Tapi ureuëng nyoe tapiké kiban cara beuna dana. Nyoe tanyoe lé nyang kana, contoh, tapeugah rapat 30, nyang kana ada kiban-kiban, 1 juta sapo nyoe na péng 30 juta, jingok, tagrak nyoe. Nyan baru. Berarti objek jih tanyoe kon gob. Maka ulôn rasa dak inoe pih ka treb ka berlaku kan, bagi celeng ni kan bagian daripada cara. Bagi celeng, dak ilôn idéh, nyoe alhamdulillah ilôn uroe nyoe lôn pok celeng. Pok celeng bak jamaah. Nyoe dengan cara yang mudah, tapi nyoe droe meunyoe lôn peugah bak ureuëng bagi celeng. Bék peugah gob kriet, sipo celeng ngomong, dak eu teuh neubri sama soe mana. Nyoe teuh peugah gob kriet, gob kriet, gob kriet. Watée tajok celeng, watée geupot, tapeusoh 3.000 rupiah. Peue dak nyan kriet. 3 buleuen celeng 3.000 rupiah. Sibuleuen 1.000 gitu. Nyan bit-bit kriet ureuëng. Jadi meunyoe meunan, teuh tamita cara, tameuseudeukah beurôh, tapi hana merasa memberatkan. Karena teubayang lôn meunyoe ureuëng-ureuëng awai lé, na nyang geupeugét iuran wajéb. Miseu contoh, na geupeugét tingkat-tingkat lam gampông, na 150, na 100, na 50. Lalu diakuteb lé panitia. Lôn kalon lôn le that kendala. Hana pakon panitia nunggang kuteb, hana geuteupeue rumoh tanyoe na, hana geuteupeue rumoh tanyoe teungoh na péng, hana péng. Pokoknya tetap tanggal geujak, tok-tok pintoe. Nyoe iuran wajéb. Nyan meu'ah beurah meunyoe teungoh hana breuh, meunyoe teungoh hana péng, nyan panitia geudhôt. Jadi le that kendala, mam ka tayue po celeng. Hana le le. 2.000 siuroe, 2.000 siuroe. Sibuleuen 60.000, 2 buleuen 180. Meunyoe meunan 3 buleuen tajok. 3 buleuen. 3 buleuen tajok celeng. 3 kali 6, 3 kali 6 18. 180.000 saboh celeng. Bayangkan meunyoe ék tabagi celeng lagée inoe padum boh gampông nyang taslim keu meuseujid nyoe. Meunyoe tabagi celeng mandum, tatrok lé peugah, lagot celeng tanyoe 500 boh. Ci takali, 500 takali 180. Cara tapéng 90 juta tiga pok celeng nyoe. Puyok-yok deuh. Tiga pok celeng 90 juta nyoe. Hana payah tameugadée bak sidroe ureuëng. Meunyoe taneuk peugét pembangunan 90 juta tamong péng sibuleuen, sang tukang payah tapeugét rumoh, han jiwoe lé sahoe. Hana piôh-piôh payah tameugét. Pakon? Karena memang péng 3 buleuen tiga, kana lom 90 juta teuk. Nyan cara tapeugah. Ngon nyan geutanyoe taböh rasa kriet. Ngon nyan taböh rasa kriet. Karena meunyoe tapeugah kriet-kriet nyan, nyoe uroe nyoe ma tapeugah nyan celeng-celeng nyang geutulak tanyoe nyan. Nyan ureuëng péng haloh geujok teungku. Meunyoe tageurah 1.000 siuroe, uroe nyoe seubeunajih payah jitulok péng lam celeng 7.000 sikureueng-kureueng jih. Tapi na, tapi dia tak ureuëng 2.000 tuha kok jadi. Ôn 2.000 meurukok hai bilé sibak teungku. Tapi geujok culok lam celeng meuseujid. Geuniek lom beutrok pahala keurusi lôn, keutuan lôn. Na geukasai pahala meupeuet droe ureuëng. Péng 2.000 teungku. Nyoe kon masalah han trok pahala teungku. Nyan hana setimpal ngon niet. Raya that niet, umu that péng. Adak meu-10.000 geucok. Geuniet nyan di Allah. Beutrok pahala keu ureuëng chik lôn, keu ureuëng chik ureuëng inong lôn. Tabagi duek na 2.000 deungon sapo peue ibu. Nyoe sit 2.000, 500 nyoe tabagi duek. 500 muphon-phon mentol lah rahi bilé. Dumnan hareuga péng. Nyan meunyo na peugah-peugah, kriet berarti tanyoe tu. Man nyoe tanggap droe sagai ureueng hana kriet. Padahai meunyo keubiet dalam kenyataan, kriet tu. Ci uroe nyoe, meuseu 10 ribèe sapo geumè péng tiep Jumat. Uroe nyoe peue na ureueng. Na tanyoe uroe nyoe meunyo peugah, meupeuet reutôh tu. 4 juta teungku. Sigoe Jumat teuh geupeugah pengumuman bunoe. Seudeukah céléng Jumat nyang lalu, 4 juta rupiah tu. Ka reutôh ceukat jih, jutaan ceukat jih, pakon 10 ribèe peuet ureueng nyoe. Tapi ureueng nyang pakon dari pengumuman, na lôn jak meuseujid, na nyang 200, 13 ribèe, seudeukah céléng Jumat teungku. Ureueng reutôh, ureueng di dalam, seudeukah 213 ribèe, kiban cara lé kai. Jadi, nyoe nyang peureulèe na ubah. Kenapa kon? Sebagian daripada ciri-ciri orang beriman, kata Allah Taala, "Wa mimma razaqnahum." Maka, lhèe boh penyebab nyan keuh geupeugah lé Saidina Ali nyang menyebabkan tanyoe han meurumpok teuh takwa. Tapi bak Allah, nyan beu tapinah. Nyang pertama tapinah peugah, beumeurasa deuk teuh ileumèe, bèk meurasa troe. Nyang keudua peugah, beu ék tapeuleukang até daripada dunia hingga ék tamè barang teuh, ék tamè badan teuh bak ibadat. Nyang keulhèe peugah, beutarelakan sebagian daripada harta nyang ka geujok lé Allah Taala untuk tainfakkan kepada barang nyang geutueng lé Allah. Cara tamita beumudah, tapi bèk menyusahkan, tapi seudeukah tiep uroe tanyoe akan berlaku, akan berjalan, walaupun hanya deungon 2 ribèe rupiah. Ulôn tuan rasa nyan khutbah singkat pada urusan kuliah nyoe, tapi bak Allah, peue nyang ulôn tuan sampaikan menjadi pelajaran bagi ulôn tuan pribadi dan hendaknya menjadi renungan bagi kita bandum. Jinoe tanyoe tamong dalam limong boh rukun daripada dua boh khutbah, teungku simak, teungku deungoe. Bila na nyang silap, sidra nyang han sah khutbah, teungku peuingat, sampai keu bak Allah. Jumat tanyoe uroe nyoe beugeutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.